ndifumene ivideo that was going viral isithi into yobana istrike siyaqala immediately. I ran to the school, fetched my daughter, thinking into yobana I will get transport because kuthiwe siyaqala ngoku. Isheki ngenazinto zakukhwela inyambalala yabantu ngenxa yoqhankqalazo lweSantaco nekhwinela ukhutsha kwenxalenye yeteksi eziphantsi kwalombutho endleleni eKapa eNtshona Koloni. Sihlele kabuhlungu emqhekezweni singomama nabantwana bethu abangamantombazana. Akukho nto emandi, akukho nto enhle. Baphila ubomi bentshontsho abasetyhini kwilali yasemqhekezweni eMthatha eMpuma Koloni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo andambi ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Uqhankqalazo lweSantaco eNtshona Koloni lushiye inyambalala ingenanto zokukhwela okusemva kokubana boshishino lweteksi phantsi kweSantaco beqhankqalazela ukukhutshwa kwenxalenye yeteksi zabo endleleni. Nangona kunjalo urhulumente wenze amatiletile ukuhlangabezana nabakhweli. Urhulumente wephondo kwagxeka iSantaco ngezenzo zolwaphulo-mthetho eziphenjelelwa yile migushuzo. Kanti iinkcukacha ezithe vetshe ngeli nqaku sawuphinda sibuye nazo. Amapolisa aseGauteng athi selebambe abantu abangama-99 bemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni ngethuba beqhuba uqoqo luchasene nabombi mgudu abangekho semthethweni kwindawo yaseRiverlea kumazantsi eRhawuti. Abakwantsasana bathi ulusuku lwesithathu loqoqo luzele amathokazi kwaye bathi baseza kuqhuba nala maphulo oqoqo de basiphule nengcambu lomkhwa wozamazama. Abahlali baseRiverlea badikwa iyokosa bangena ezitalatweni ngomvulo beqhankqalazela izenzo ezingatshongo khona ezenziwa ngamaqela ozamazama kule ndawo yabo. Olo qhankqalazo lwanyanzelisa umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele ukuba atyelele kulo mmandla. Bayitshaye isaqhuma ngenene ke abakwantsasana kuba sele kubanjwe abantu abangama-99 ukuza kudika ngoku. So the operations are continuing. All the areas again in Gauteng that have a challenge of illegal mining, they are also on high alert. They are conducting their own operations. Ukanti umbutho wabahlali iSanco uhlabe ikhwelo kubahlali ukuba babe yimbumba yamanyama balwe lo mkhwa wozamazama. Community must just stand up and fight this and say enough is enough. These illegal miners, they are criminals, they are a syndicate, they must get out of the community. I-CPF nayo yothulele umnqwazi abahlali ngobugorha bokuncedisa amapolisa kwaliphulo loqoqo nasekubanjweni kwale migewu. I take my hat off for some of our members who reside in these areas because here, if organized, you have committees, and these committees, they have safety committees, and you have some intelligence, the kind of intelligence that you can find here for free. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele kulindeleke ukuba aphinde abuyele kulo mmandla azokunika ingxelo ngeziphumo zoluqoqo lwabakwantsasana. Silumkisa abo bantliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku lilandelayo. Baphila ubomi bentshontsho abahlali basemqhekezweni Cebokuhle eMthatha eMpuma Koloni emva kokuba amadoda amathathu ebusuku phezolo embonzeleke kwigumbi lentwazana ekumashumi eminyaka ayidlwengula ze abethe umuntu ongutata oselo luphele nosesibhedlele sithetha nje. Okukulandela uthotho lweziganeko ezithe ndi kumakhasi onxibelelwano nalapho kutyholwa ukuba izikrelemnqa zihlawulisa abasetyhini imali ukuba abafuna ukudlwengulwa. Kungoku nje abanye bamabhinqa kule lali bafudukele kwezinye ilali nasedolophini besoyikisela ubomi bawo. uMasibulele Dumekhaya uthi kungene amadoda amathathu kwikhaya lakhe phezolo adlwengula intwazana yaseLsikisiki efike kwilali yasemqhekezweni zokufunda. Uthe sisehlo senzeke emva kwentsimbi yeshumi ebusuku phezolo. Kukhatywe icango macala, abanye bakhaba ngapha abanye bakhaba kwelinye icala, bangena phakathi bangena bambetha babiza imali pe waxela kwa hayi ayikho imali ekhangaye uyope edolophini. Kodwa sebembethile baya kulomntana uhlala ekhaya ongumrent kwaseLsikisiki. Apho ke ngoku bafika ngolomntana bambetha naye batho bamrape. Ilali yasemqhekezweni ithathwa njengendawo yembali kuba kulapho wakhulela khona wayesakuba ngumongameli weli ongasekhoyo uba uNelson Mandela ehlala nenkosi uJongindaba yabaThembu. Kodwa ngoku abahlali banqunguphele ngenxa yokuba le ngingqi iye yajika yalithafa lolwaphulo-mthetho neyoyikekayo. Sihlele kabuhlungu emqhekezweni singomama nabantwana bethu abangamantombazana.
Akukho nto imandi, akukho nto entle. Kudala sokuhlela ubomi, ayonto yangoku. Sineminyaka sihlela olu hlobo. Abantu bayabulawa, abantu bayadlwengulwa, abantu bathathelwa imali zabo, abantu bayabethwa, abantu bayaqhekezelwa. Abahlali abaxolanga betyhola icandelo lesipolisa kweli phondo ngokurhuqa iinyawo kwisicelo sabo sokucela umahambe ehlala kwesikhululo samapolisa. Abahlali baseQunu, eMqhekezweni naseBhityi bonke baxhomekeke kwisikhululo samapolisa saseBhityi nabathi asinamapolisa oneleyo kuquka neeveni zokuya apho abizwa khona. Iindaba zethu kuChannel 163, ndinguSiphosethu Boyi, ndiseMqhekezweni. Unqanqaze ngembalelwano ugqirha wabiza isigulane ngegama lesinyeliso neliqulathe ubuhlanga. Ugqirha Eloise Miller wesibhedlele iChris Hani Baragwanath eSoweto eRhawutini kutyholwa ukuba wabizwe besisigulana uThabo Tsinyerho ngegama eliqala ngo-K Nyakenye woleka ngokumbiza nangegama lesilwanyana sehlathi. Sithetha nje okaTsinyerho ufuna intlawulo kwisebe lezempilo eGauteng nanjengoko ugqirha lowo ekwingqesho yaseburhulumenteni. uThabo Tsinyerho utyhola ngelithi wadlakatheliswa ngugqirha Miller nangona wayegcuma ziintlungu esibhedlele ngoFebruwari wonyaka ophelileyo. Uhambisa athi ukuthi cakatha nje kwakhe ugqirha kwigumbi awayelele kulo waqala ngokuhlasela abongikazi ababesathandaza belungiselela ukuqala usuku. Uyangena udokotela ahamba nama-interns wakhe uthi sister, you black people, you make noise, how you behave. Udokotela waqala wathi kimi, you are sleeping, wake up. And then ngithi udokotela, is not the right way to talk. And then wathi udokotela, hey you wake up, I'm talking as a doctor. Nangona engafunanga kungena nzulu kodwa amagqwetha kaThabo athi zandile iziganeko apho abantu basabizwa ngeligama lingafanelekanga. It's still common till to date. My client, as you know, would see, he was also called a similar slur word. So it's something that it's just that many people don't know channels to tackle this. Nansi incwadi apho ugqirha Miller atarhuzisayo. Isebe lezempilo eGauteng lithi lo mbali ugqithisele ezinkundleni nanjengoko ungaphaya kwamandla alo. Nangona ugqirha ubandakanyekayo icele uxolo, kodwa uThabo Tsinyerho uthi uqhubela phambili nokufuna uncedo kwingalo yomthetho kuba etyhola ngelithi hleze ugqirha enze esezolo kusapho lwakhe nakwizigulana ezingenaso isibindi sokuphumela ubala njengaye. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eBhara eSoweto. Xa sibila kwinqaku lethu langaphambili, uqhankqalazo lweSantaco eNtshona Koloni lushiye inyambalala ingenanto zokukhwela. Okusemva kokuba aboshishino lweteksi phantsi kweSantaco beqhankqalazela ukukhutshwa kwenxalenye yeeteksi zabo endleleni. Nangona kunjalo, urhulumente wenze amatiletile ukuhlangabezana nabakhweli. Urhulumente wephondo kwagxeka iSantaco ngezenzo zolwaphulo-mthetho eziphenjelelwa yile migushuzo. iSantaco ithi esi sigqibo siphenjelelwe yimpathombi abayifumana kurhulumente. Urhulumente ubamba imoto ezingapha kwewaka nyanga nganye. Ukusukela kuJanuwari uzawutsho ngoku sekubanjwe imoto ezingapha ko-6,000 zileqa u-7,000 imoto esele zibanjiwe xana sithetha kungoku nje. Isebe lezothutho eNtshona Koloni lithi isikhalazo ngokuthenjwa kweziteksi masijoliswe kumphathiswa wezothutho kazwelonke. Today's meeting, where they decided to embark on a strike in Cape Town and the Western Cape, is very disappointing, and we're very worried about the impact on commuters. We have spoken with Golden Arrow Bus Services this morning. We've spoken with PRASA, who will put additional services this evening and additional bus service this evening. I've been standing here since 2:45. Nalomtana, abafunu, they do not want to go to Khayelitsha, but into bana ibuses ziyachiswa eKhayelitsha. Ukanti kusenjalo urhulumente wephondo kwathi wenze inzame zokuqinisekisa ukhuseleko labakhweli. We are impounding in terms of national law. So they have to go speak to the National Minister of Transport. It's the National Minister's National Land Transportation Act in terms of which these impoundments have been done. Not a single impoundment has been done in terms of the traffic bylaw. What the traffic bylaw does is that whereas national government has exclusively reserved impoundment for public transport vehicles, the City of Cape Town, in a move to greater equity, has extended that to private vehicles as well.
We're now impounding private vehicles in terms of our traffic bylaw, whereas the National Land Transportation Act only provides for the impoundment of vehicles, public transport vehicles. Isandakho ikwabongoza ukuba abo bathutha abantwana besikolo bangabeki impilo yabantwana emngciphekweni. Umbutho we-Action SA ubamba umngcelele namhlanje nobusingiseko iofisi omphathiswa wamapolisa kweli umnumzana Bhekicele. Lo mbutho uthi awuxolanga inkonzo yesipolisa kweli wathi ubalula ukusilela kwamapolisa uqubisana nolwaphulo-mthetho. Into esidibanisayo namhlanje sidikiwe ukunyamezela le meko yecrime. Iinkokheli zalo mbutho zithethe ngeengxaki zobupolisa kweli ezifana nezikhululo zamapolisa ezivalwayo, amagosa angonelanga kwanokulambatha kwezixhobo zokulwa ulwaphulo-mthetho. They are closing at 11. There is a concern. We are saying they need more resources because the station commander is saying, I can't risk officers because now and then they get attacked by criminals. In Gauteng we only have 140 police stations. Can you imagine we have more than 6 million residents? Inkokheli ye-Action SA umnumzana Herman Mashaba iye yadlulisa ngeqwebu lwabo lwezikhalazo nezinyanzeliso. Action SA has written a memorandum to demand that action be taken within the next 3 months to urgently address the continued decline inequality of South African police solutions to our country's problems. What is compiled in this memorandum will be forwarded and reported to the Minister of Police, to the National Commissioner of Police, and I can assure this team that it will receive attention. Inkonzo yesipolisa ikwawuncomile lo mbutho ngokubamba umngcelele okhululekileyo nongenabundlobongela. Sele kumbovu ukuba sigqitywe ukwakhiwa isikolo samabanga phantsi siphumelele eNandi eThekwini KwaZulu-Natal nekulindeleke ukuba sibe kumgangatho phezulu. Esi sikolo esinceda abantwana baseNanda neziphaluka sanikwa isabelo-mali esiyi-30 million rand yokwakha amanye amagumbi okufundela ngenxa yokushokoxeka kwawo. Isikolo samabanga phantsi isiphumelele sithandwa kakhulu kulo mmandla waseNanda. Yiyo loo nto siye sigcwale siphuphume ngabantwana abafuna ukuzixhobisa ngolwazi. Abazali abawuvala umlomo linyathelo lokwandisa amagumbi. Lesikolo besiningane iningi kakhulu. Kangangokuthi umuntu ufike eklasini uthola ukuthi iziphintshene ingane. Iphintshene kangangokuthi noma mhlawumbe kukhona egulayo uyabona nje umuntu ogula kwakhe izolimaza zonke lezi ngane ke manje. Ngamashumi-21 amagumbi amathaqaca aquka igumbi lekhompyutha, ibhodi yokubhalela kanokutsho, igumbi lokufundela ezobunzululwazi neeofisi ezisixhenxe kwanezo apho kuzawugcinwa khona ubuxhakaxhaka besikolo, indlu yokuphekela ekanogada ze kwalungiswa namagumbi ebehleli ekhona. Ulwakhiwo lwesikolo kwakufanele ukuba luqosheliswe ngoJulayi ka-2022 ngemali ebalelwa kwi-26 million rand. Lilonke iphulo lalabelwe i-28 yezigidi zerandi. I cannot say for sure as to how much will it cost, but there were variation orders that were effected as the school was progressing and all the stuff. So that's what increased the cost to more than 30 million rand. Kulindeleke ukuba sigqitywe ngoSeptemba lonyaka ukwakhiwa esi sikolo. Namhlanje inkampani yakwa-BP ne-Arhente ebonelela ngemali amashishini asakhulayo isifa iphehlelele amatyathanga entsebenziswano kwilinge lokwenyusa inani loosomashishini abamnyama kwicandelo lepetrol ne-oil. Kukholelwa ukuba ngumyinge we-10% kuphela wezikhululo ezitha ipetrol neendawo ezithengisa ukutya ezizezabantu abamnyama. Inkampani yakwa-BP idize ukuba ukongezwa kwezikhululo zokutha ipetrol zabantu abamnyama kungalikhubalo kwelicandelo, ukuqinisekisa ke ukuba elinyathelo liba impumelelo ibambisene nenkampani ebonelela ngemali amashishini asakhulayo isifa. This agreement will run for 5 years and BP will contribute the funds annually to ensure that the growth is sustainable and its future impact is visible. And both parties have agreed that we would renew it on mutually agreeable terms. Inqanyela yesifa umnumzana Mxolisi Machamba uthi uza kutyala imali engange 48 million yerandi nangaphezulu kule minyaka emihlanu izayo
eza kuqinisekisa ukuba oosomashishini ebebekade bevalelwa ngaphandle kwizabelo zemali bayaxhamla. We see ourselves as a lender of the last resort. We say that because the majority of our clients, they come to us after they've been rejected by the banks. Because the banks, before they give you money, they want you to commit surety and your collateral. And if you don't pay, they take your dogs, your cat, and everything that you have. When we look at our business, we're currently running a cash business. What does that mean? It means that we do not have an overdraft facility that is supporting the operations of our business. Okay? We have also proudly settled CFA's loan in the 3 years of operating the business. Intsebenziswano ye-BP ne-CFA iza kuqinisekisa ukuba oosomashishini bakwaxhotyiswa ngezakhono eziza kwenza okokuba baqhube amashishini angqalileyo nanengeniso. Thabile Makhaphela selengqangile nomozulu. Nkosi kakhulu ke kuwe mamqwathi uMadigela phaya kwidesika yendaba. Ndiyakubulisa ke Mzontsindo ekhaya ndikwamkela kaloku ngoyam idesika yemozulu. Mna igama lam ndinguthabile uMamvelase ndingowakwamakhaphela bethuna nanzi imozulu. Sivula kaloku elaphondekela phaya eMpuma Koloni Mountains phunzana ko-Amalinda ngama-23 nje kamafu phaya ekuseni ngomsikadi kuyafana kwakhona phaya eGqeberha ngamathontsi emvula ngama-24 nje anesine. Mbukelo wam ke apho ekhaya ko-Free State eBloemfontein lishumi kwakhona nesithandathu kusebekele kakhulu phaya bevuka nje ekuseni ngomso kanti emini kwaphaya eFree State ko-Sasolburg ku-17 degrees ekhatshwa ngawo kaloku la mafu. Hamba nam ke Mzontsindo kaloku phaya eGauteng eJohannesburg eRandburg ko-14 degrees oxoke kamandi ke futhi uzolile phaa kwasekuseni ngomso kanti emini kwakweli phondo linye phaya ko-Vereeniging lishumi nesixhenxe. Kanti ke mbukelo wam apho ekhaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-22 nje anesibini kucwengele phaa kwasekuseni ngomso kanti ngorhatya kwakweli phondo linye phaya eMgungundlovu ku-25 degrees. Ukanti imeko yabo bona phaya ephondweni Limpopo koPhalaborwa neziphaluka ngama-22 limathumba-ntaka ke mpela izulu labo phaya ekuseni bevuka ngomso phaya kwakhona emini ePolokwane lishumi nje nesixhenxe lisacwengile. Kanti imeko yabo bona phaya ephondweni eMpumalanga eMbombela kwakhona futhi ngama-22 kusacwengwe kamandi nje yonke laa ntsasa yangomso phaya emini kwakhona phaa koSekunda lishumi nje nesithandathu. Mbukelo wam apho ekhaya benjenje bona phaya eNorthwest koMahikeng lishumi nje nesibhozo ngamafu phaya eqabaqaba nje ekuseni bevuka kanti ngemva kwedilana yangomso phaya koRustenburg ku-17 degrees naye usazolile. Ukanti imeko yabona bona phaya ko-Northern Cape eKimberley lishumi nesibhozo ngamafu kwakhona phaya ekuseni ngomso xa uhamba nam ke Mzontsindo sijoka kwakhona kwaliphondo linye futhi phaya e-Uppington ngama-20 ekhatshwa sisine. Kanti ke mbukelo wam phaya ekhaya eTshona Koloni phaya eKapa lodumo ngu-17 degrees naye ngamafu phaya ekuseni kusebekele kakhulu nje yonke laa mini yangomso kanti siyayiqukumbela imozulu phaya eGeorge ku-19 degrees osasibekeleyo. Kukangako kubethula koyam idesika mna ndithanda kangaka xesha limyoli. Ungazifumana ezi ndaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.